Күндү сурутааччыларбыт, саха аһа диэн сүрдээх дэлэгэй, эгэлгэ уонна этэргэ дылы, биһиги өбүгэлэрбит мас көмөтүнэн маннык тыйыс айылҕаҕа элбэх уһун үйэлэргэ эстэн, имэлийэн хаалбаккалар кэлбиттэрэ. Онон бүгүн биһиги саха биир хаамай күннээҕи аһын бэс субатыттан үөрэни көрдөрүөхпүт. Бэс субата диэн бэс хатырыгын анныгар баар үрүҥ өҥнөөх араҥаны ааттыыллар. Бэс ыйыгар биһиги өбүгэлэрбит тыаҕа анаан-минээн бэс субалыы тахсаллара. Үөл бэс үөрэҕэстэрин сыаркаҕа тиэйэн аҕалан тиэргэннэригэр кыстыыллара. Мас субатын тирии үрүөҕүнэн кыһыйан хоҥнороллоро. Ону бурдук курдук мэлиллиэр дылы үлтү өһүннэн баран хаһааналлара. Үөрэни буһарарбытыгар маҥнай уутун оргутабыт. Былыргылар туой күөскэ, кэлин чугуун иһиккэ буһарар этилэр. Уу оргуйаатын кытта мэккэлэммит субабытын кутабыт. Буккуйа-буккуйа субабыт сымныар диэри өр буһарабыт. Үөрэбит уута уолбутун кэннэ һуора тэбэбит, тарханыар диэри өр буккуйабыт. Дьэ бу курдук биһиги саха биир хаамыы орто күннээҕи аһын бэс субатыттан үөрэни көрдөрдүбүт. Маннык аһы чахчыта даҕаны сахаттан ханнары ыала күн аайыттан кэриэтэ аһыыр аһата. Көрөргө курдук дьэ кини үрдээх уруйалларынан даҕаны, ахталларынан үрдээх бөҕөх уонна киһиэхэ сэниэ биэрэр. Иҥэмтэлээх битэмииннээх диэн этэллэр этэ. Дьэ бу аспыт хайдах кубуза биһиги буруолуохпут. Үчүгэй, туох хааһы курдук Антон туох кутантанаан киһитэ куустук. Ханнык да этэргэ бортолор бүөтүрэн баран маннык амтана туохха да майгыннатар кыаҕа суох. Төрдөөҕү үчүгэй ас таҕыста.